Apakah Anda mengalami serangkaian gejala-gejala yang akan saya sebutkan ini? Suara serak atau terjadi perubahan suara menjadi kasar. Kemudian ada sensasi, rasa ada benjolan atau hal-hal yang mengganjal di bagian belakang mulut Anda atau di belakang hidung Anda. Ya. Atau Anda sering mengalami batuk yang kronis, baik itu batuk kering ataupun batuk yang berlendir secara kronis. Sudah minum obat batuk, tetapi masih saja timbul batuk kronis ini, ya, tidak sembuh-sembuh. Kemudian apakah Anda juga mengalami kesulitan menelan? Ketika menelan itu rasanya ada yang mengganjal, ada yang seperti menghadang di bagian kerongkongan bagian atas. Ataupun tenggorokan Anda sering terasa kering, sehingga Anda ingin minum, Anda memerlukan permen yang rasa mint, agar tenggorokan Anda menjadi lebih lega dan tidak terasa sakit ataupun terasa kering. Atau produksi lendir Anda berlebihan di bagian belakang mulut maupun hidung Anda, sehingga rasanya seperti ada lendir yang mengalir dari belakang hidung ke kerongkongan atau tenggorokan. Ya. Ataupun ada rasa asam, pahit di bagian mulut, terutama di bagian belakang mulut. Ya. Ataupun Anda tiba-tiba timbul keluhan sesak nafas yang menimbulkan suara mengi, atau seperti asma begitu, ya. Bila ada gejala-gejala seperti itu, sebenarnya kemungkinan Anda menderita penyakit LPR. Apa itu LPR? LPR itu singkatan dari laryngopharyngeal reflux, ya. Reflux, ya. Itu berkaitan dengan reflux yang lainnya, yaitu penyakit asam lambung. GERD. GERD itu gastroesophageal reflux disease, ya. Nah, sama-sama ada refluxnya kan? Memang benar kedua penyakit ini berhubungan. LPR itu adalah kelanjutan dari GERD. Ketika asam lambung penyebab GERD itu naik sampai jauh ke atas, tidak hanya di esofagus atau kerongkongan, tapi sampai naik ke perbatasan antara saluran nafas dan saluran makanan yang disebut sebagai daerah itu disebut sebagai laryngopharyngeal. Anda bisa lihat di gambar sebelah ini ya, mana yang disebut sebagai laryngopharyngeal. Ya. Nah, asam lambung itu naik sampai sejauh itu ya, sampai setinggi itu, melambung tinggi. Ya. Mentang-mentang asam lambung, dia melambungkan asamnya sampai setinggi itu. Ya. Nah, karena ini kelanjutan dari GERD, maka penyebabnya juga sama dengan GERD. Ya. Jadi cara mengatasinya pun sama dengan GERD juga jadinya. Jadi ketika Anda merasa bahwa batuk yang terus-menerus tidak sembuh-sembuh, kemungkinan juga karena LPR ini kan, Anda sudah menghabiskan berapa botol obat batuk, ternyata tidak sembuh-sembuh, maka cobalah mengatasi dengan cara mengatasi GERD Anda, atau sama dengan GERD Anda. Terlebih lagi ketika Anda punya riwayat penyakit asam lambung atau GERD itu, maka kemungkinan besar keluhan di kerongkongan, keluhan di tenggorokan itu adalah LPR, ya, laryngopharyngeal reflux. Sekali lagi, cara mengatasinya bagaimana? Adalah sama dengan cara mengatasi GERD. Anda bisa klik di link deskripsi bagaimana cara mengatasinya, yaitu mengatasi GERD-nya. Demikian informasi yang bisa saya bagikan mengenai satu penyakit yang disebut sebagai laryngopharyngeal reflux disease, ya, yang seringkali tidak dipahami penyakitnya, dianggap sebagai penyakit batuk biasa atau batuk alergi. Ya. Semoga informasi ini bermanfaat bagi Anda. Terima kasih sudah menyaksikannya, dan bila bermanfaat bisa bagikan pada yang lainnya ya. Dan bagi Anda yang baru mendapatkan channel ini, channel Opini Sehat Dr. Oi ini, Anda bisa klik subscribe dan juga klik notifikasinya agar setiap kali saya membagikan informasi kesehatan secara praktis, Anda tidak ketinggalan ya. Dan juga dengan melakukan subscribe maupun melakukan sharing, maka Anda juga sudah beramal membagikan informasi yang baik bagi kesehatan sesama. Sekali lagi, terima kasih dan salam sehat, dan saya Dr. Oi, stay healthy.